te kan sakpiaktu hi kan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Siahcun tua program kan vun peh hna lai i Kaphit chungkhar lei in lunglawmhnak biatawi chim ding ah kan van sawm hna lai i nu lei nih an van chim hmasa lai i an bit tikah pa lei nih an van cham te hna lai. Jesuh Khrih kan sawm hna. Hmasabik ah caanṭha sunglawi a kan petu kan biak Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Hi bantukin chanchan khat chung i ni sunglawi bik hna lak i a sunglawi tukmi Pathian hmai i khuasik thlacamnak ah a kan chuahpimi dawtmi nu le pa u le nau cingla rualchan nan mithmai hi zat kan in hmuh hna tikah nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih nan herh ning tu in thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi hika zawn biakinn dawh taktak le ngan taktak a kan hlanmi Malaysia Central Christian Fellowship in hruaitu upa hna, chairman in siseh, secretary in siseh, Khrihfa upa hna le department kip i hruaitu lutlai hna le cunin member nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim chih ka duh. Cun hi bantukin puai a takram in a can khawh nakhnga ding caah a kengkip in ṭuanvo a kan lakpiakmi hika zongah biakinn dawh taktak in a kan ṭanpiakmi Siamah U Chin Par le a team member siseh cunin music a kan tumpiaktu ka zawn pianist Benjamin in hla dawh a kan sakpiaktu nan zapi nan zapi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha vun chim ka duh i cun a bikin hika zawn ah a caan sunglawi tampi lakah hi bantukin siaherhnak te he caan a kan hmanpiak i khuasih thlacamnak caan a kan hmanpiaktu upatmi Reverend Kap Hung Sang cung hrim ah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha vun chim ka duh. Hi Malaysia cu nan theih bantukin zarhkhat ah ni ruk he rian kan ṭuan cio hna i nikhat te lawng bak hi nihi kanmah personal case ah tuahnak caan kan ngei. Inn lak zong ah siseh inn lei in nan khat nan pa nan personal case ah vialte kan tak in kannih ni sunglawi ah thluachuah halpiak kho ding in a rak chuakmi hika zawn ah Hmawngtlang lei in a hlei in kan i lawmh khunmi cu ka zawn ah Doctor Sangtin Uk siseh hika zawn ah Hmawngtlang lei in kan nu Pi Bawi Thang zong siseh na mithmai kan in hmu. Cun Hmawngtlang kan unau siseh kengkip kakip in fellowship dangdang in hawikom tete nan mithmai kan in hmuh hna tikah nan sinah lunglawmhnak chim loin kan um kho lo. Bawipa tu nih nan herh nan bau dingin thluachuahnak in pe ko hna seh. E, nan khuaruah zong a har men lai. Ya ani hi a diar tiah nan khuaruah zong a har men lai. Kem ka min hi Van Hum Thang a si i atu hi va a kan ngeih piakmi Leng Tha Chin Sung hi kan ni a si. A pa hi Reverend Phu Ling a si. Reverend Phu Ling cu Hmawngtlang lei ka pu. Ah, sorry, Phu Ling ka ti cu Reverend Phu Lui si. Hmawngtlang lei ka pu. Pun ka thei chiat ko la ka pun excite pai. Hmawngtlang lei ka pu. Pu Sui Mang i a fa le Pu Sui Mang i unau pali a ngeihmi hna lak he a hniang bik a ngeihmi te si. I amah i a fa si i ka ni khan a si. I ka rak chim cia bantukin a pa min cu Reverend Phu Lei si i a nu hi Sui Cuai Sui Cuai le Phu Lei hna hi an fale lak pasarih lakah a hniang cang te si. A hniang cang te si. I ka rak chim bantukin unau pasarih chuak an si. Upa bik hi faphiar pahnih an si, faphiar nu veve an si. Hi pakhat hi US ah um, pakhat hi Delhi ah um. Cun hika zawn ah changtu ah pa a si, cu hnu ah a rak a hnu zul ah ka zawn ah a u Ni Hlawn Sung, Ni Hlawn Sung hi ka zawn ah anmah unau te hi Malaysia i a kan dan a ummi cu an si. I a ṭa le pahnih le an naunu a hniang bik te hi hi Kawlram lei ah China China nu le pa he khuasangmi a ummi an si. I Reverend Pu Luai cu a konglam tlawmpal te vun chim ka philh i anih cun an rak a theimi zong an tam ngai lai. A hlan zongah Pempi Pastor in a saupi caan rian a rak ṭuanmi, Pathian rian rak ṭuanmi si i atu cu pension in a kan dintak ve cang. Mah vial kha ka chim khawhmi si lo. Cun in a bik in kan i lawmh khunmi cu hi bantukin kan tlingtlak lo le kan chanbau ko te ah a kan duh i a kan dawi hika zawn ah val Lian Uk Thang siseh, cun a nu le pa si hna seh, a chungkhat cingla rualchan siseh, hi bantukin kan tlingtlak ko lo tein nan kan duh, nan kan dawt i nan kan chimnak chung zongah hika zawn hmun in lunglawmhnak chim ka duh i mah vial kha kan lei ka chim khawhmi si selaw cu a tangmi tete ka hrelhmi tete um si ahcun mah lei zong nih an rak pek te lai i nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Ni zanlei caan ah kan khua le kan ram silonak Malaysia kan ṭhutdirnak ah hi bantuk in a sunglawi tukmi ṭhitum thlacamnak hna in kho ding in caan ṭha sunglawi kan zaangfahtu kan Pathian siseh hmaisabik ah kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Lawmhnak bia cu ka nu lei in tling khit tein rak chim cang ko i tawi khawh chung in chim ka rak i zuam ve lai i nihin ni caan ah hi bantuk tein rualchan cingla simi kap hnih kap thum chungkhar lei in nan rian sunglawi le nan caan sunglawi tampi kaltak in hi ṭhitumnak puai tlam in khon hnga caah tiah thazaang rak chuahtu caan a rak petu nan dihlak cungah kan lawm tuk hringhran ti ti kha lawmnak bia vun chim ka duh ve in si. Cun hi bantuk tein zalong te le tlamtling tein ṭhitumnak tuah kho ding in biakinn a kan hlanhtu hika ah MSCF member nan dihlak cungah le rianṭuantu upate nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran ti te kha vun chim chih ka duh. Cun a hlei in hika hin thluachuah sunglawi kan halpiaktu taw taktak le rem taktak in caan kan hmanpiaktu kan pastor Reverend Ka Bin Sang a cung hrimhrim ah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. A rian a ṭuanpiakmi kan Pathian tu nih chungkhar zohkhenhnak ah siseh, Pathian rian a ṭuannak ah umpi sehlaw lamhruai ko seh ti kha lawmhnak bia tawi tein vun chim ka duhmi si. Lawmhnak bia cu cu hel sisehlaw hika ah Lian Uk Thang konglam te tawi tein ka vun chim lai i anih hi unau pali an si, pa pahnih, nu pahnih an si. A pa cu hika Senthang member nih cun kan theih ti lai tiah ka ruah i a pa hi Pu Ṭial Bil a si. Hika MSCF ah hin Khrihfa upa a ṭuan cuahmah lio ah vanchiatnak tong in thong a tla i khualei a phanmi si. Cu bantukin a nupi le fale kha hika ah um awk a ṭhat ti lo caah khua an tlung dih i atu hi Hakha ah khua an sa. Cu in ummi an si ti te kha konglam tawi tein vun chim ka duhmi si. Amah hi upa bik a si. Hi ngakchia te si rih, kum ting lo bantuk a si i hika ah hin zeilei ko in thazaang nan kan pek, nan kan a ṭhut umnak zeilei paoh ah kan pule nih ṭuanvo nan lak i nihin ni tiang ti bantuk tein nan cawisanmi le nan dawtmi kan hmuh tikah hin kan lawm tuk hringhran ti zong kha van chim ka duhmi si. Kan hnu zarh ah khan bawlung an si i ka va kal ve. Mah cun patung le tlangval tiah bawlung an si. Mah cun tlangval in a chuih ve ka zoh i tlangval hmanh ah rel tlak rih lo tiah ka ruah i ngakchia bantukin ka ruah. Mi hmai thla hrawng ah cun patung le tlangval chuih ṭhan seh patung lei in chuih lai zeitindah a si lai ti te ngai ka thinlung ah um ngai. Ka chim duhmi cu a zeilei paoh ah ngakchia cu a chambaumi kan si ti kan theih dihmi a si bantukin hika ah kan pule simi Chin lei kan pule nan cung hrimhrim ah kan lawm i atu in hnulei a ṭhutdirnak ah nan zohkhenh hi bantukin nan dawtmi cungah kan i lawm. Hmailei caan zongah hi bantuk tein lungthin chimhhrinnak ah siseh, a zeilei paoh ah kan i bochan ko hna timi tikah run chim ka duhmi si. Hi bantuk tein Pathian zong a thei i a mui zong kanmah caah cun a za tukmi tikah Ṭha Chin Sung lunglawm tein a kan petu nu le pa chungkhar nan ril a si ruangah lawmhnak chim cawk lo kan ngei timi te kha tawi khawh chung chim ka duhmi si. Hi puai a dih hin chungkhar lei nih an lawmtermi tirawl te zong kha ahohmanh ṭintak lo tein hmunkhat tiah kan hrawmṭi hna lai timi kha donghnak ah chim ka duhmi si. Lunglawmnak tampi kan ngei. Tak nih chungkhar aiawh in lunglawmhnak biatawi a kan chimpiaktu kan cungah kan i lawm tuk hringhran ti te kha lawmhnak kan chim ka duh. Lawm taktak. A si ahcun atu ah min an ṭhutmi te kha an kut ah ka peknak hna caan si lai i hi min an ṭhutmi te hi nan ngaihchiat caan ah siseh, nan lawmh caan ah siseh, nan zohṭi ding le cun nan i chiah ding ah nan kut ah kan pek hna. Keimah nih zong in biacah ka van duh hna. Bawitum pa nih kum tling lo a ti nain ka rak ruahmi pakhat cu nizan tuzing tiang ah khan tlangval a si. Tlangval kan ti lai maw, ngakchia kan ti lai maw? Nain atu min an thut i thluachuah ka vun pek bak khan atu thawk in thaizing in a ra laimi ah khan cun a min kha zeitin in ṭial si cang lai ti cun Pu Pian Uk Thang tin ṭial si cang lai. Eh, cun ka kan naunu Thachin Sung zong kha Pi Thachin Sung tiin Tayuan in ca an ṭial tuk khan kan rak kal cang lai. Kawl holh in kan ti si ahcun U Daw tin an an si cang lai. Minung hi caan caan ah kan sining kan i theih lo si ahcun a caan caan ah hin thil hi a kal sual tawn cu. Patung kan si si ahcun patung kan si ti kha i theih hau. Cun nutung kan si si ahcun nutung kan si kha i theih hau. Cun nihin ni thawk in patung le nutung an si cang timi te zong kha anmah sinah khan biacah kha ka vun duh ngai kha. Cun kan i lawm program kha kan vun peh lai i atu cu ti le rawl caah le wedding cake ca tiang khan cang deuh ding ah Pu Bawi Thang cu kan kan sawm. Thla kan cam hna lai. A dawtnak he a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian kan i vialte kan Pa na min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk hringhran hi bantukin sunglawi tukmi caan na kan zangfai kan i lawm. Kan i lawm tuk hringhran lunglawm tein kan hmang ṭi hna lai tiah a kan khamtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Ti le rawl ca le wedding cake caah thla kan cam Pu Bawi Thang cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun tu ah wedding cake khuainak si lai i wedding cake khuai dingah ṭuanvo pekmi kha ka chungkhar hmai ah vun kan chuahpiak law cun kan khuainak kan ngei hna lai. Ka thlalaknak dal ve. Siahcun atu ah wedding cake khuainak kan van thawk hna lai i atu hi Lian Uk Thang le Tha Chin Sung nih chungkhar thar an dirh chungah rian a pakhatnak an ṭuan hmasami a si lai. Lungrual tein rian an ṭuanṭinak langhternak si lai, tu an khuainak si lai i an khuai lo tiah kan ṭuan te kan kan pek hna lai mu. Cucaah kan nau le kan hawi le ṭhitumnak ah a hram kan zai dok tiang lunglawm tein nan kan dirpi caah kan i lawm tuk hringhran. Hi puai ca caan a petu siseh, re a theitu dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti te kha lunglawmhnak lungput ah kan chim ko. Sian tu kan zaten kan dir hna lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai.